Sawltakte Nasepte bung 1. Thumakai. Theophilus aw, tuma a ka laigelh ah Jesu thilhih leh a thuhilh pat tung tengteng thu ka gelh hi. Kha Siangthou tawn a a sawltak telte kianga thupiak tampi a piak khit a van a pitouh a a om ni tan a thute ahi. Huai sawltakte kiangah gimna a thuak nungin theihna zuaulou tampiin a hingin a kimusak a, ni 40 hial a kiang uah a kilak a, Pathian lalgam thu a gen hi. Huan a omkhawm uh a kithuahpih a, Jerusalem khua paisan kei un, Pa thilchiam ka gen na zak uh ngak un, a chi tinten hi. Johan in tuiin a baptis zel a, himahleh ni sawtlou nungin Kha Siangthou a baptis in a om ding uh, a chi hi. Jesu vankahna. Huan amaute a hong kikhop un a kiangah, Toupa, tuin hia Israelte kianga lalgam na piak nawn ding, chiin a dong uhi. Aman a kiang uah, Pa in a hun leh a ni amah thuthu a om dia a seh nou theih ding ahi kei hi. Himahleh Kha Siangthou na tung ua a hong tun chiangin thilhihtheihna na nei ding uh. Huchiin Jerusalem ah leh Judea gam pumpi ah leh Samaria leh kawlmong phain ka theihpihte na hi ding uh, a chi hi. Huai thu a gen khitin a muh laipi un vana pitouhin a omta a, meipiin a muh phak louh uah a pitou ta hi. Huan a paitouh laia van lam a et nilouh lai un, ngaiin, mi nih puanngou silhin a kiang uah a hong ding uhi. Huai miten, Galilee gama mite aw, bangziaka van lam en a ding na hi ua? Hiai Jesu na kiang ua kipan a van a pitou a om, vana pitou na muh bang un amah mah a hong kik nawn ding, a chi uhi. Nungzuite kithuahkhawmna. Huan Olive tang a chih ua kipat Jerusalem ah a kik nawn ta uhi. Huai tang Jerusalem kho kiang ahi a, Sabbath ni a hohna hun lel ahi. Huan a lut un a omna dantan tungnung uah a paitou ua, Peter leh Johan, Jakob leh Andrew, Philip leh Thomas, Bartholomai leh Matthai, Alphai tapa Jakob, Simon Zelot pawl leh Jakob tapa Judas toh ahi uh. Huai tengteng a numei kuate hiam leh Jesu nu Mari toh, Jesu unaute toh lungsim mun khat a phatuam ngai taka thumin a om nilouh uhi. Matthai sehna. Huan huai niin unaute laka Peter a ding a, a vek un 120 ahi uhi. Unaute aw, Kha Siangthouin David kama Jesu mante makai Judas thu a genkholh Laisiangthou thu a hong tung ding him ahi. Amah zaw i lak ua simtel ahi a, hiai nasepna ah tan leng a nei sam hi. Himahleh huai min a khelhna manin mun khat a lei a, a khup lamin a kia a, a lai ah a puakkham a, a gil tengteng a lawt vek hi. Huai thu Jerusalem a omte tengtengin a na za uhi. Huchiin huai mun amau pauin Akeldama a chi ua, huai tuh sisan mun chihna ahi. Sam laibu ah hiai thu gelh ahi: A omna mun hihgamin a om hen, a sungah kuamah om kei hen. Huan a heutu hihna midangin tang hen, chih ahi. Huchiin Toupa Jesu i lak ua lut zel pawt zel a a om sung teng a, Johan baptisma nungsiah i lak ua kipan vana pitouh a a om ni tan, hiai hon kithuahpihte laka mi khat a thohnawnna theihpih dingin a om ding ahi, a chi hi. Huan mi nih a sepkhia ua, khat Joseph Barsabas a kichi ahi a, a min khem Justus leh midang khat Matthias ahi. Huan a thum ua, Toupa, nang mihing tengteng lungtang thei, hiai nihte kua zaw pen ahia na tel hon hilh in, Judas in ama omna a pai dingin hiai nasepna leh sawltakna a kiaksan sik a dingin, a chi uhi. Huan ai a san ua, a aisan uh Matthias tungah a tu a, huchiin amah sawltak 11te laka simtel ahi ta hi.